Nangino kuna teoria kariba kuma dhao la irangi nang kirechewe dire tabagita nambira kula la mekanyu mo cheki daka kuido kira miunda yono batia na dhare nene je mirabione ndi chipo anteri cha dhao ay kunyira dhare dire tene ndi akiwa nyumo ini temete antobatiwa kinya batena kia korea ragwete kinya itopa chukuru kinya obare Antonia cheki kumania na nyumo ini arane ndi akuda kyora kia rwanyiro KWS ukumira notira wagagibune ndi bokidira Kelvin Kimadi nandatoi onde ya kariba dhao la irangi na nkereche Rwanda rwa kenja baituritekire kudhetera rwangiro kariya bwanyumosha kidhaka Rwanda ro irea shinyangiti merabio biria bakuri maru rwa wishwera reusibodha ujeremia kijana ikinyakirore winyange bwanyumoiji na kuwa burumu ankadha kayete kinyo atibune na kriana baraba wita shukuru ro kirina riuni bati kudhiatiro na mpoe muno njo wichieta viret kriana basukuru non tukure na bande beta chukuru rokere da komi kana da komi nemwe ana baune riski muno nonto njo uche matore na nyada inkwaria chienara balairangi chikwengwa chiena mabalairangi kwa unde enda kuga dirikari neto tethie nikenda njo ichomba kutemwa na njo ichomba kuikwara kubaterie chiathurano na community nikenda community yona there na yomba kwethia secure na ne ontunya kaitene kao nyumo yi kwenyangi mera thine mpara no irumirite Rwanda rusivu na kuria rwangirwa KWS kuthiatira Maria winyangi abu uria kubatiritwe ndiwa thai tutena bya kuria na iboega muno nonto tewendi ba muntu lakini kila muntu andete ndirage kinyangirwa na lusere up na watueka kiraregerete kuona ateona so ndiromba kabisa antoba etorare na matora yau yange ya kinyangirinto ba compensatwe bathithirwa compensation nikenda bakaomba kinyabo wikwa bai na imani na njowino nto njowine party ya tourism na itebatere kwetha chie matorene na itebatere kwetha ire ara ibateria nikenda chomba kuone na thirikari mbecha kerutererwa tourism na bu ni atisibo mwankatha ina kinyithite riboti winyangi abu obisi ne sio na mwankeru are nyanya ira chiandi na mpempe ira chiandi njowi chia kinyangire chia thokia miunda na ndaringa report kere KWS kenda baomba kweyoto tethia njowi chi kwa mwitho na kenda chomba chireka kuthangikia community na njira kwenyangia bya kuria nkiripotera Weru TV kumatigania West mbita wa Kelvin Kimadi.